Ba sé blian go le eile, sulla mai daoine bhfuil talachab na bailí tá ronaigh an bhóthar nó idir Bearna agus Scríb I go na mar a heas. In an íirtas a dhéanana chead pleanála, mar go bhfuil cuairlachan de na gaiileheh leis an tugra a scrúdú I ríist. Déir coiste gníomh bhóthar an ár I trí sé, a ghfuil an bhóthar chuir a méráda ag a gúirle. Tá sé 5 na dé go tosíú gobar phleanana go bhóthar nó idir Bearna agus Scríb a go na mara an ár trí sé. Tá 8 mealach ránaí an bhóthar I cuairlachan na gaillimhe, ach tá coscar riine bhfuil talla acu tá buailte na bailí sin cead pleanála áil go méid cinenne dionta faoin móthar nó. Tá sé ráite le blianta nach níon fortáda faoin ár trí sé go méid cinenne dionta faoi hathmhór chathair na gaillimhe dús. Is ag deire chruniú mísú na cóirla conda inné a háne an cóirleor seán túris gnós an bóthar nó tá bearta idir Bearna agus Scríb, ach ní rá dá scéala ag feimlí na cóirleró. An bachar chead pleanála atá curás go bhaintear chunamara a heas, agus tictar hééis chruniú an le inné, go bhfuil an tugur le scrúdú ina siríist, rud a hóicis blian go le eile. Dúir siad go gaithe siad inis, córas leagan síos agus muoinúáil le haid breanúir fáil réile chuide gona bailí. Agus ó méid ólas formise sa ggóla chunda inné, is cosú go bhét sin tógáil sos le blian go le eile. Déir coiste gníomh bhóthar an ár trí sé go na mar a heas, go bhfuil siad ní aideach faoin aspadulchan cíine tá dhéanana maidir leis an móthar nó. Tá sé dtíar chuir mé ráda go me chuir chuna Bearna sin an coslachta teidir scéal is go sé gur a chuir chofáidir mé ráda go gáile daoine síán ach an fáibe tá leis sin, álas fuide me se chuir go mééis sé sorta teachchacob tá réim sem mórtála nach mé an cead pleanar an go muintear a cantar. Tá sé tuí le fis ag Michael Timmins atá ganas bhódaí an chundé go bhfuil teagháil dionta ag a ggóirla leis an rion iompar le hairigad á le chuid go na bailí ránithe a bhaint gan mhapa. Sin a ní neachtain Nuacht TG4 I go seairige.